Ok, nyob zoo tsoom phooj ywg, hmo no kuj nyob rau hnub tim 3 lub 8 hli ntuj 2022. Hmo no lub sij hawm tam sim no mus khawb tau daiv los coob kawg nkaus tsoom phooj ywg na. Ntuj los nag loj kawg nkaus, ntub tag nrho tsoom phooj ywg. Nyuam qhuav los txog ntua no xwb tseem yuav muab txo cov zoo nkauj coj los cia. Leej twg muaj siab tiag tiag los npaj siab nyob rau lwm zaus kuv coj nej mus saib lwm xub kom vam tshaj no tsoom phooj ywg. Zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg na, daiv vam tiag tiag, daiv paug xwb na. Ok, daiv vam tiag tiag tsoom phooj ywg. Me nyuam daiv dawb paug xwb, daiv liab loj lawm. Daiv liab thwb loj ntawd tsoom phooj ywg na. Daiv liab loj zoo nkauj tshaj plaws, dawb paug xwb. Xiam qhov maj khawb zog xwb na, yog cia lub hli tom ntej no ntxiv thiab kuv xav tias, lub hli tom ntej no kuv xav tias yog tseem cia thiab ntshe yuav vam heev tsoom phooj ywg na. Tseem yuav tshaj xav thiab na. Nas loj kawg kiag na, nas dawb paug xwb. Vam kawg tsoom phooj ywg, twg yuav ces pab kov like kov share tuaj lauj. Daiv vam kawg nkaus tsoom phooj ywg. Kuv coj nej saib cov me nyuam daiv loj thiab pham tshaj plaws tsoom phooj ywg na. Me nyuam daiv ces dawb paug no no na. Loj tiag tiag na. Zoo nkauj kawg nkaus na. Nas daiv loj tiag tiag tsoom phooj ywg. Qhov no ces twb yog nyob rau li ib dos ntau ob dos tsoom phooj ywg na. Me nyuam dawb paug xwb, yuav muab txo tej qhov phem tso tawm cia tej qhov zoo nkauj nyob tsoom phooj ywg. Siv sij hawm mus khawb thiab siv sij hawm taug tsis yooj yim tsoom phooj ywg. Kuv nkaus lub rooj no ntag, lub rooj no dav kawg nkaus tab sis mas coob kawg nkaus na. Ib tsoom phooj ywg, cov kwv yau no lawv mus khawb daiv los rau lub hmo no coob kawg nkaus thiab ntau kawg nkaus. Kuv nkaus lub rooj no tsoom phooj ywg na, zoo nkauj kawg kiag. Daiv liab na, toj dees na, ok.